Pamiarsa, risampun soft launching kamargiang tanggal 27 Desember warsane lintang, Turyapada Tower resmi kabungkah antuk umum. Nanging pamarginnyane mawates, mawinan kantun wenten wangunan sane pacang kabecikang malih. Menara sane magenah ring Desa Pegayaman, Buleleng, Bali inucap sida karauhin olih 60 diri rahina. Duaning asapunika, ring Mei warsa 2025 sane jagi rauh, Turyapada Tower pacang mawali katutup. Santukan pawangunan konstruksi paletan kaping kalih pacang kalanturang. Kepala Dinas Komunikasi, Informasi dan Statistik, Diskominfos Bali, Gede Pramana maosang, risampun konstruksi puput, Turyapada pacang kabungkah malih. Dane ngawedar taler pawangunan fasilitas pendukung Turyapada sane kawangun sakadi planetarium. Rauhe mangkin Diskominfos sampun nglelang pawangunan planetarium. Ngenenin indik argan tiket masuk ka Turyapada, Pemprov Bali kantun nyelehin malih. Wenten kalih selah pamargi ring panauran tiket masuk inucap, inggih punika tiket terusan utawi satuan. Tiket terusan utawi satuan. Turyapada taler kajangkepin sarana pendukung sakadi jembatan kaca miwah restoran, sane ngawinang tiket terusan wiadin satuan majeng wisatawan kaunggahang. Sadurungnyane Pemprov Bali pacang ngaryanin peraturan daerah Perda khusus ngenenin indik pengelolaan Turyapada Tower. Tios kakantenang pinaka genah blank spot siaran televisi ring Buleleng, kawasan tower taler kadadosang genah wisata anyar. Ketut Winata, Bali Post, nguningayang.